Hwnkhe chwng tini cha bagano berai tongnani hwnwi phailaikha. Hwnkhe chwng tini cha bagano berai tongnani hwnwi phailaikha. Hwnkhe norokbo nainaidi. Je nukya rok hwnkhe to ani vlog ni bisingtwi kaham khe naimanai, ang norokno kaham khe phunuknai. Hwnkhe chwng tabuk bisingo habwi nailaina hwnwi bisingo habwi tongo. Tei norokbo nai tongdi. Bwswk kaham wngwi tongkha. Norok masa muso omo bo jagani cha bagan rok hwnwi tongmano, hwnkhe obo hwnkhe Kulimura cha bagan hwno. Norok Kulimura cha bagan biyang hwnwi khus khai phaikha hwnkhe no oro phai sogwi manai. Cha bagan bisingo habwi nainani bagwi habwi tonglaio. Nainai gana bisingo habwi bahai wng. Pua, thas wng tongkha. Tei bisingo habwi thanai chwng. Yor sakolom wngkha. Nainai gana, bubang phunta o chwng bachawi flash bomb hai nuk nainai gana. Obo hwnkhe ang saka o kawi sagwi tongo. Chwng o jagani ongkhor lai sinai, ongkhorwi tei kisa cha bagano chwng habwi nai, aro habwi tei kisa naithok sinai. Chwng tabuk tei kisa jaga bagano sok paiyokha, o jaga o chwng srapsa guriwi thanglai sinai. O cha bagan bisingo habwi nailainai, bisingo bwjartwi thangwi ma naigana. Onek no cha bagan bo guri nailaikha, hwnkhe chwng tabuk nogo thanglai sinai. Nogo thangwi Jirania bazar thang sinai. Hwnkhe Jirania bazar thangmani bo vlog tongnai. Norok first class nai tongdi. Tabuk Jirania bazar phai sok paikha. Tabuk manwi pailai sinai chwng thangwi. Norokno Jirania bazar rok phunukgana. Je nukya rok khe Jirania bazar kaham kheno ani video ni bisingtwi nai manai. 30 taka rang abo? Photo? Hwnkhe chwng tabuk Jirania bazar ni dui tala saka o kai tongo. Chwng ah jaga o kaisa shirt nainai. Ani dolni bagwi. Ha? Bwswk phalka saka de. Abo. Rignai rok. Abo mani saka damni, dam bisi ba dam ba kamba. Tini ni se bwswk phalka. Oh, tini phalya. 12,000. 12,000? Oma, oma. Are dadon roni. Abo Facebook ri, abo, abo. Hwnkhe norok jodi no rignai rok paina nang tongkha Kalbari ni bagwi, hai khe ba jekunu rignai rok phano nangwi tongkha, hwnkhe norok dadon rok phai paimano. O jaga hwnkhe Jirania ni dui tala saka o norok phadi, ri phalma jaga o. Hwnkhe norokno ang contact number bo ri rwmano. 100% lab tongo, Kolkata ro chwng lab tongo, waisa kwrwi kwrwi. Oro phaidi dam kwrwi mano. Are, eta lagai do na. Je tongmani beng phungla. Bwswk size obo? XL. Oh. Koita kaisa na kainwi? Bwswk ba bwswk da? Kaka tini bwswk phalka ba? Bwswk sell khaikha? Bwswk ni phalka? Tabuk da? Eh? Tini ni ta? O, tabuk mane video khayo. Tini bwswk ni bikri bwswk khaikha? Tini to hajar kaisa. Oh. Nai, tabuk to mane start wngkha. Hwnkhe bini je manwi paijaknai rok bo chwng to pai paibaikha. Hwnkhe chwng tabuk thanglai sinai khai khulungo bathagwi chwng nogo thanai. Hwnkhe chwng Jirania bazar o thangwi phailaikha. Joto manwi paijaknai bebakno pai pailaikha. Hwnkhe chwng tabuk nogo thanglaisinai.